Otter Studios. Bono Sabiri, nare gokoboria omogaka oria ching'eni bono chiria aroserigwe rero nchiabekwa amafuta? Aya arenge ororo atigete make igo naro namokomberia namobekerera lakini taisaneti buya. Nimanyete endagera eyio bono tanyerieti eka mono. Obe. Ah mama, nkai nkai rende gwachakire ne chibagi bono iga. Karibu, karibu. Ah, namoira kogenda mwasokoro yao maate, ng'ende ororo ndamorende. Mwasokoro. Ee, maate nabo ntagete kogenda. Eki ochia komorenda inche bono naigwe bobe. Ee, yaya toraigwe bobe. Ntagete kogenda mwasokoro yao ndaramorende. Omanyete tata omwabo omonto ntata omwabo omonto. Obe kwamoire kong'anya gochia maate. Inche tiga nende iga nti, amache nare natiga amato aria nareta gocha. Sawa rende. Aya. Ng'aki kwamua? Kamate ng'aki? Mbuya ande. Yaya era kai osoro are? Osoro noo are nyomba. Aye namoire iga ng'ende maate, osoro nataka torakwana nere iga naye, torakwanera ring'ana eri. Naki bono kwamoa igo kwenda kobera maate? Nabo narengereria, tiga osoro aiche gocha mbaerese ng'aki narengereria. Osoro! Omogeni nare aa. Nase gwaikire? Omogoko naye ekio okondetera amanene gocha ase inche. Nyanti ngokwane? Yaani igo toramisi aye. Yaya inche tindi na ebinto ebio okonya kokuna okwo nte konya gonkuna iga abanto bare ase goeta para bare buna okonya gonkuna. Mpaka amakwani. Yaya. Nkwane iga bono. Mbuyande. Naki ore? Mbuyande. Omomura bwa university. Nere oyo. Ndi kwegeta. Moiso onde marogoba. Nakorigirie. Nakorigirie. Nomanyete buna nakomisia lakini? Gose toramisi? Kwamisiri yaani engaki eye yonsi pi kwachire mbono kwang'enyoire inki otanya Kwa kondigeria? understand gaki ne esukuru narenge. Bono ase inche gwachete university abanto tacheti naki ekero Tari otarenge igo nchigise kondigeria. maete nkwajoineti. Kwani nore ma Nonde maiga bono ekenyoro ime Mm. lakini ase eng'encho bono gwachete iga aria okonyora abisike abang'ao bare Yaya. university okang'ebera Tagokwana aa igo. tiakonya gonkuna gaki. Tokoba igo baba. Ah. Sabiri. Kwanza tiga nakoboria. Mwanchi aa. Inki aa karatiga. Inki bono gwachete kondigeria omwanti yane okomoeresia ebinto bitaiyo mpaka okomotebia nache nagotebia tiga aria inse aito. Amaiga andiete. Aa inki kwarenge gochira mpaka ororo. Ngwe nkorigia omonto omotume buna rero Nakorigirie. gwatoma omorwai bwe epigipigi. Nka- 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 nkari- nkakorigia rituko riria. Ngeonchokana na ngatebia kwachire gose netinga, nkaenda nkanyora toiyo. Yaya bono Mpaka chistori mpaka ekabidi chiokong'ea ngacha. komoeresana naki natie nagotebia tiga aria inse aito ngai chiaruete. Aya. Inche naye ogotebia iga aria inse aito gose Inche nagotebia nabokonye. mwasokoro yane Inche emenyete. maete inse ino. Maete ndiri kwantebia titwendi esukuru riria. Mpaka Yaya oroche eyio all ne that etabia time. embe ekero noe bono naki ogochi korigia omoiseke Pole sobo. rende, natigire. Aa Ang'abere kabere rende, tomosa eh, koirorera ng'abere bono. igo. Kwang'abere? Aa tiga gaki onye gonkuna ase buna abanto batorore ah. Kabere Tokoba tomosa igo. koirorera igo. Torochi nonye ne esimi siku isi mbwate. Konya korora iPhone karabwate ango oranyebe. Nomanyete iPhone ninki? iPhone. Eh. Nchaba nkonyigwa nanya Nere eye. gokorora. Ninkwu nango eye. Mbuya ere gesinto Mbuya. mbuya ere. Wah! Okorora egento nkere giakong'usire gioko omogeni nare ogotagete. Naki ero? Osoro ominto, ng'aki? Mbuya ande naki bono? Mbuya ande. Ah, Osoro, omanyete nachire korengereria buna omoiseke omonene, narorire ng'a omofurutano oyo tobwate omanyete tori muya, naende intwe na abana aba omanyete intwe na abana ba omogaka oyomo. Bono nachire goaka esabu nateire ng'a mwarendire tata mono. Bono narorire ng'a tiga ng'ende maate mbere ororo, ndara torakonyana naende na inche ndarabakonye, ndararende omogaka onde. Omineti ng'a noimogete gochia? Ee, nontaete kogenda. Ah, kerubo. Karati omanyete omonto gocha koamua ng'a tiga bono ng'ende nki by the way gose nki kwarwerete ororo naende oamue koenda. Ase naye mbwate kobua naki nki kwarwerete maate kamache? Naye omokogoti obwate kobera maate nki kwarwerete maate? Karatiga inche goika omanyete ntware privacy na omosacha one, tobere aa lakini kwanya korora mborete maate kobera ase omogaka oyo. Yaani intwe nabo toinga Intwe noo noo tore tore naende exactly. kenga noo tore lakini eri tokorara. Kwarorire? Bono aye naende tontebie naki nki kwarwerete ororo naende saa hii nki giagokora naki gwakora Naende gwa tari change igo rioka. mind. Aye, aye Ogenda omonyene naye oria ogoteba ng'a tiga, nakoigure nonye ndimo nonye kabere igo ogoteba ng'a tiga abe buna are igo, omogaka oyio nabo are igo. Nakuni- Igo okomana ase omogaka oria igo. Omanyete, amang'ana ya omogaka na amakong'u sana, omanyete abwate amaragereri, omanyete? Amang'ana a Naki tata gwakora na kwamanya saa hii ng'a Bono nabwate tiga. amaragereri. Nachire, tigento eki gianchanda bwaki. Nachire goaka esabu narorire ntamanyeti buya. Inche nimbwate idea. Naki kwarenge? Okwa omanyete ekero ogotiboka chibag ng'a amato ogochi, igo konya egento egento yaani goika aganto nkare maega ya Kwa- egento. Kwanza naende, Yaya kende nki? omanyete ekero notochaete, motochaete aye no Yaya no mochaye mono sana. okwo nakwo okwo nakanire, buna Inki omoiseke kiaga- omonene bono nakanire Inki ring'ana. kiaga inki Inki kiagosukuma ogochencheria goetera ng'a bono togotote Gose nacha kobatebia buna abana baminto, igo nakora amagoso nagocha kobatebia buna Kerubo abana yaya baminto. yaya bono ase oyo otakomanyeti aa. Nomanyete omoro obo obwate siku hizi bogokora forex. Kwanya koboigwa? Ah, ngochi narora online. Online. Mm. Nkoigure TikTok. Kwanya korora omoro obo ororo? Nimanyete. Na inche nere oyio ngokora bono. Yaya. Nkorora chibesa babwate. Abwo mbari bakoibera abanto. Ba okwo tari koibera abanto, Ah, obwo na nokoibera ngokobeka obogima abanto. obuya. Ndete nkoire Nairobi. Ah, tikonya gokuna. Ah, tori koigwa. Tokoba igo na ah ah. Igo bono Onye tobwati tontaitie. gento kia maana ogontinchi Igo tiga tontaitie. ng'ende. Ah, ah, tiga onye tobwati gento kia maana ogontinchi tiga Igo ng'ende. tontaitie. Gose Tindi sure. inki, inki kiabete? Timaeti, nkorengereria inche. Indi okong'a efeedback? Timaeti. Sabiri. Ah, ah. Ah, ah. Sabi, yaani togo- togonguna nonguna Tiga ng'ende rende. iga nchikore. Yaani amatuko aya Ah, yonsi ah, pi. tiga ng'ende iga nchikorore egasi nengokora. Nyasaye kwaminire ekero ekeene Eh, kebwate bono. tochi kobera ase omogaka oyo. Bono onye gakomoa mpaka erongori etabwati esukari, omoa ching'eni chitabwati mafuta, Bono omoa aye obokima natigire. botayieti, nki kegokoma ekio oamini ng'a omosae omo tata omino nare Nkere safe. figo nkere figo kwaenda ogasabera, gwatorekire kerubo. Gotoreka korokwo ngocha kore, lakini narengereria omogaka oyo estyle abeire arwarire, bono naro tiga tiga mo naeganeirie omonto ore ang'e. Naro ng'a tiga ng'ende nabo abosabiri maate, tobere ororo. Lakini tiga narakoborie, inki ogochencheri mind gekogera onye Ase sa- tata Sabiri ominto bono nimbe Matera Aye mpaka omonto na okonya. tata ominto. no omoiseke oyonde oyo, oyonde oyo oye. Ntokobera na Sabiri. Ngani nabo ogotoma omonto Tiga ase nkwanere endagera ake gocha nka. Manya ngosare marogoba bakamina. Naende onye gotete gocha kondigi, gwatoma omonto. Tomosa gokora Bono amagoso na- ayio ogocha nka Omonto kabere arambora naende. ngotoma. Yaya, rigia aye omonto gwatoma. Tomosa gocha naende kabere, ngomachani oche nka tingokwomera rituko rinde togokora. Nkobwati gose aba? Yaya, tomosa ko ngai ogochia. Nkobwati. Igo nogontiga? Egento eki gianchanda bwango. Gwatebire oyonde? Oyonde namanyete? Ngosupport are ng'a nei gose naende agocha. Ore sure? Namotebia ee. Eh, bono kaamuire ng'a totware obomo, are nakong'u gokoamini lakini rende bono. Yaya, bono omanyete naende ekero okomobwata omonto, bono omanyete nini konya more echida, intwe ntobwati mang'ana naende, yaani intwe ntwara korigia ritina naende, lakini onye mwachire iga naende mwateire tobwaterane ase tata, ekio nakio egento ekenene sana. Naende onsi ase nabagoseire buna abana baminto kama nasabire onyabere omwana omonto nasabire onyabere. Intwe ntobwati Bokong'u oboyo, magoso. intwe ntobwati bokong'u. Intwe Tobwati nabanto bokong'u. tosibogete. Omogaka oyo bono tokobwatera naende Nari aramenye amatuko aya. kwanza arache agoke sana. Omwana oyo. Oe. Aye soro ominto, natagete ng'ende gochia maata, Sabiri, mbogorere chibagi echi gochia mwa sokoro yao. Ya, tiga nkobwate ase. Obe. Nonya natagete morore tingogoiki rende. Bono aye ko. Okorora Eh, kama sawa aye ngocha tokorora omogaka oyio marogoba. Aye. Torore naki. Aye. Ochire. Igo kwamorinia epikipiki. Eh, namorinia epikipiki, twachi gosoka tonyore epikipiki ere para gari namorinia. Ah, mbuya mama omino omanyete akoroetera. Onyete etira iga iga tango namonyora buna omanyete amang'ana Amang'ana asarete. achenche omanyete naende oyondi akomong'ina. Ayee, timeti nki ngocha komokora. Gatebire bono omogaka oria agochi korenda. Kamoire mbuya Nyasa mbuya Nyasaye at least okonyire omorembe otoke omochie oyo. Tiga nagochia aramorugera ntata omwabo arankonye ake konya narosire. Onye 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 ochenchire, Nyasaye nomuya. Igo omorembe obe iga iga omanyete intwe na abanto abamo, totakeire tochake korora ng'a mama omino nomobe, intwe ntori gokwa nini nini, nere bono tiga aratema go- koroseria omogaka oria endagera, onye oonchore igo. Eeh at least arango at least gaki omochie oyo mwakonya mwabeire bobe to. Tiga nasoa nyomba nti nanywe amache. Sawa aye bono, natimoka iga. Onye ekero gochenchire Nyasaye nomuya gaki, natotimoke.